Ja, Rudi, du hast doch schon wieder en fetzen Rausch, oder? Na, eigentlich net. Ah, geh, des brauchst mir doch net verzählen. Was hast denn schon wieder alles trunken? Ja. Ja, okay. Dann weiß ich da jetzt aa Bescheid. Ah, halt. Ja, so is besser. So, Walter, jetzt gehn mer heim. Na, ich will net! Tut deine Ah, geh weg, du Sack! Ah, komm mal her, ich will net heim! Scheiß Lockdown! Ah, na, ich will noch die halbe Bier trinken! Ah, du Sack, hau ab! Ah! Alter, wenn du jetzt net gleich zusammenreibst, du gehst jetzt mit mir heim, ich lang jetzt langsam, du führst mir da aus. Jetzt nur noch ein Weißbier! Du, deine Grüffi weg! Und mein T-Shirt, mein gutes T-Shirt von Mallorca, ich hab 10 Euro gekostet. Ich glaub, du spinnst, du auf der Couch mit Depp. Ah, ich will, ah, Fallschirmspringer aktiviert! Oh, leck mich am Arsch, des stinkt. Oh, ich will mich hinlegen. Oh, des stinkt. So, pass auf, des is rutschig. Au, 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 der Bandscheiben. Au, au, au. Oh, leck mich am Arsch, ey. Ui, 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 des zwiebelt. Oh, blutige Maria. Also, wenn ich nach em langen Arbeitstag heimkomm, dann tu ich am liebsten em Hund seine Süßigkeiten wegessen. Des san die besten. Und des Allerbeste is, wenn des Frauchen rausklickt, dann krieg ich net en Anschiss, sondern der Hund. Ui, Scheiße. Nachteil is halt, dass se e bissel reichhaltig san. Aber falls einmal e Breckler mit rauskommt, dann kann mer's immer noch auf den Hund scheben. Leit, ich sag's eich, des is e Win-Win-Situation. Oi, oi, oi. Oh, des eine Scheißhochzeit. Gschwendner Schorsch, des is schon e Hundling, ey. Leck mich am Arsch. Ui, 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 ui. Die Kachin san aber weit weg. Hast du schon zusammengerissen? Wie? Alles gut, was jetzt? Ui. Ui, ui, ui. Wie was Des is gut, ey. Ja, leck mich doch am Sack, ey. Is der Baum, ui, is der Baum hoch. Wer hat den so hoch gebaut? Ui, ui, ui. Hey, oh, kannst du mir helfen? Hallo? Ich komm den Baum nicht mehr hoch. Ich komm diesen Baum, ui, ui. Ich komm den Baum nicht hoch. Ich bin doch e Oachkatzl. Ich hab des so gelernt. Ich glaub, ich flag mich jetzt e bissel hin. Ich glaub, ich schlaf jetzt e bissel. Na? Ui. Oh na, das ist schon anstrengend. Dieser Baum wurde jetzt so hoch hier hingestellt. Ich glaub, ich geh wieder heim. Na? Scheiße, sie wohnen ja da oben. Da muss ich hinauf. Da muss ich hinauf. Jetzt haben sie mir das Haus runtergerissen. Ist das mein, das ist so Dachstuhl. Aber bin ich schon daheim? Bin ich schon oben? Ich hab keine Ahnung. Leck mich am Arsch. Ich glaub, die letzte Goaß, die war nicht gut. Ich komm nicht mehr rauf. Ich komm nicht mehr rauf. Ah.